Bibiliya yera, Itangiriro igice cya 10, urubyaro rwa bene Nowa. Uru ni urubyaro rwa bene Nowa, nibo Shemu na Hamu na Yafeti babyaye abana hanyuma ya wa mwuzure. Bene Yafeti ni Gomeri na Magogi na Madayi na Yavani na Tubali na Meshaki na Tirasi. Bene Gomeri ni Ashikenazi na Rifati na Togaruma. Bene Yavani ni Elisha na Tarushishi na Kitimu na Dodanimu. Abo nibo bagabiwe ibirwa by'abanyamahanga nk'uko ibihugu byabo biri, umuntu wese nk'uko ururimi rwabo rumeze, nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amahanga yabo ari. Bene Hamu ni Kushi na Misirayimu na Puti na Kanani. Bene Kushi ni Seba na Havira na Sabuta na Rama na Sebuteka. Bene Rama ni Sheba na Dedani. Kandi Kushi yabyaye Nimurodi atangira kuba umunyamaboko mu isi. Yari umuhigi w'umunyamaboko imbere y'Uwiteka, nicyo gituma bavuga bati nka Nimurodi wa muhigi w'umunyamaboko imbere y'Uwiteka. Igihugu yimyemo bwa mbere ni Babeli na Ereki na Akadi ni Karune mu gihugu cy'Ishinari. Ava muri icyo gihugu ajya muri Ashuri, yubaka Nineve ni Rehobotiru ni Kala ni Sereni iri hagati y'Nineve ni Kara. Aho niho wa mudugudu ukomeye. Misirayimu yabyaye Abarudi n'Abanami n'Abarehabi n'Abanafutuhi n'Abapatirusi n'Abakasiruhi, nibo bakomotsweho n'Abafilisitiya. Yabyaye n'Abakafutori. Kanani yabyaye imfura ye Sidoni na Heti. Yabyaye n'Abayebusi n'Abamori n'Abagirugashi n'Abahivi n'Abaruki n'Abasini n'Abanyaruvadi n'Abasemari n'Abahamati. Ubwo nyuma imiryango y'Abanyakanani irakwira. Urugabano rw'Abanyakanani rwaheraga i Sidoni rukagenda rwerekeje i Gerari, rukageza i Gaza, rukagenda rwerekeje i Sodomu n'i Gomora na Adima ni Seboyimu, rukageza i Resha. Abo nibo buzukuruza ba Hamu nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko indimi zabo ziri, nk'uko ibihugu byabo biri, nk'uko amahanga yabo ari. Na Shemu mukuru wa Yafeti, sekuruza w'urubyaro rwa Eberi rwose, nawe abyara abana. Bene Shemu ni Elamu na Ashuri na Arupakisadi na Rudi na Aramu. Abana ba Aramu ni Usi na Huri na Geteri na Mashi. Arupakisadi yabyaye Shera, Shera yabyaye Eberi. Eberi yabyaye abahungu babiri, umwe yitwa Pelaji kuko mu gihe cye ari mu isi yagabanijwemo, kandi murumuna we yitwa Yokitani. Yokitani yabyaye Arumodadi na Sheferu na Hasarumevati na Yera na Hodaramu na Uzari na Dikira na Obaru na Abimayeri na Sheba na Ofiri na Havira na Yobabu. Abo bose ni bene Yokitani. Urugabano rw'igihugu cyabo rwaheraga Imesha rukagenda rwerekeje i Sefaru rukageza ku musozi w'Iburasirazuba. Abo nibo buzukuruza ba Shemu nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko indimi zabo ziri, mu bihugu byabo no mu mahanga yabo. Iyo niyo miryango ya bene Nowa nk'uko yabyaranye mu mahanga yabo, muri bo niho amahanga yose yagabanirijwe mu isi hanyuma ya wa mwuzure.